Selam arkadaşlar. Bugün kötü bir başlangıç oldu ya. Bu ne böyle? Kamerayı düzgün ayarlayamamışım bu arada. Slime yapacağız arkadaşlar. Bir tabağımız, malzemelerimizi söylüyorum. Bir tabak, bir kırmızı kaşık. Arkadaşlar böyle simli tutkal oluyor ya. Ya ben onu içinden çıkaramadım. Şöyle kestim ortasından. Onun rengini vermeyi düşünüyorum. Rengi vermezse de boya getiririm. Tutkal, simler, tıraş köpüğü, boraks. Hemen yapmaya başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, tutkalımızı döktük. Şöyle. Şimdi şunun içindekini çıkaralım, simlisin. Arkadaşlar bakın. Evet, iyice çıkartalım. Bakalım güzel bir renk verebilecek mi? Önce arkadaşlar bakar mısın? Şöyle bak. Düşecek ya. Şöyle gelsin. Arkadaşlar ben göstereyim. Yakından. Evet. Gördüğünüz gibi simli böyle. Evet. Küçük bir slime yapmayı düşünüyorum. Büyük olmasın. Bunu çok istemiyorum. Tıraş köpüğü biraz az kalmış bir tıraş köpüğü getirdim. Böyle çok pofuduk olsun istemiyorum çünkü çok küçük olacak. Arkadaşlar bu renk bana az geldi ya. Ya da iyi arkadaşlar, evet. Karamel pembe gibi oldu. Bakın göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle çok güzel oldu yani. Biraz daha sim istiyorum ben. Mavi olsun. Bol simli. Ay çok güzel. Evet. İkisini kapatamadım. Kapattım. Arkadaşlar şu görüntüye bakın ya. Of. Şimdi karıştırıyoruz. Arkadaşlar ama ya. Benim slime'ım pembe olacaktı. Mor oldu. Ben gideyim pembe getireyim. Evet arkadaşlar. Mor olsun tamam ama daha kapalı bir mor olsun. O yüzden böyle bir mor getirdim. Çok az sıkacağım. Pembişimsi mor olsun istiyorum. Çok az sıkıyorum. Çok azıcık. Çok az bir şey. Çok azıcık ya, minnacık bir şey. Sıkalım. Evet. Bu kadar yeter. Başka koymayacağım. Arkadaşlar. Koydum şimdi boyama. Bakalım. Biraz etki gösterecek mi? Evet arkadaşlar, etkisini gösterdi. Koyulaşması çok fazla koyulaşmadı. O yüzden kırmızı, kan kırmızısı hem de. Döküyoruz.
Evet. Koydum birazcık bundan da. Bu sefer çok iyi güzel koyulaştı. Karıştır. Arkadaşlar az önceki pembeden şimdiki mora dönüşünü görüyor musunuz? Şimdi iyice karıştıralım arkadaşlar. Ki kıvamı güzel olsun. Biraz daha şu sulu tıraş köpüğümüzden çıkış sesine bakın ya. Biraz slime'ımız büyüsün diye yapıyorum. Arkadaşlar rengi güzel oldu düşünüyorum. Şimdi lila oldu. Çok güzel bir lila. Az önce tam ortasıydı. Hiç hoşuma gitmedi. Arkadaşlar çok güzel bir renk oldu şimdi ya. Hemen boraksı koyup gelmek istiyorum. Arkadaşlar bazılarınız slime toplamasını istiyormuş. Öyle duydum. Yani çok seviyormuşsunuz, videolarda da duyuyorum. Şöyle görün. Bakın. Bakın topluyor slime'ı. Çok güzel olacak. Oldu bile. Çok güzel olacak mı? Oldu güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet. Müthiş. Evet arkadaşlar. Buradan mor sevenlere gelsin. Yalnız bir şey değil mi? Müthiş bir slime. Yapıştığına bakmayın arkadaşlar. Daha yeni olduğu için. Yalnız bir şey diyebilir miyim? Mükemmel. Rengi, kıvamı mükemmel. Başka bir diyecek lafım yok. Bu slime'a başka denecek laf var mı? Var mı arkadaşlar? Şu güzel slime'a bakın ya. Arkadaşlar bakın şuna. Şunun güzelliğine bakın ya. Ya Rabbim. Arkadaşlar yalnız şöyle bir şey demek istiyorum. Morun tonu mükemmel oldu. Yani slime yaparken çok açıktı. Niyeyse yani koyulaştı bir yani. Rengi de koyulaştı, kıvam da koyulaştı. Değişik bir şeyler oldu yani. Niyeyse karıştırasım geldi ya. Çok güzel karıştı. Çok güzel ya Allah'ım. Arkadaşlar renge bakın ya. Ay. Evet arkadaşlar. Mükemmel slime. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.